Дапамагчы зрабіць градкі на агародзе, паклапаціцца пра кветнікі, адрамантаваць цяпліцу, памыць вокны ў доме. З такімі справамі пенсіянерам, якім ужо за 80 і 90 гадоў, самім справіцца складана. На выручку прыходзяць актывісты БРСМ, а дакладней, удзельнікі валанцёрскага руху «Добрае сэрца». Белорусский республиканский союз молодежи оказывает помощь пожилым людям, ветеранам, одиноко проживающим на протяжении всего года. Но сейчас, когда наступила весна, когда цветут сады и работы на частных подворьях прибавилось, мы эту работу стараемся активизировать. И для нас очень важно, чтобы люди, которые прошли эти страшные военные годы, эти ужасные события, сегодня понимали и ощущали нашу заботу, нашу поддержку и нашу безмерную благодарность. Жыхар Баранавічаў Леанід Рыгоравіч Філімонаў, калі пачалася вайна, жыў у Ленінградзе разам з бацькамі, пяццю братамі і сёстрамі. Падчас блакады ад голаду памёр спачатку бацька, потым маці, а затым і малодшая сястрычка. Маленькі Лёня, якому тады было 7 гадоў, прабыў у блакадным Ленінградзе 10 месяцаў. Кажа, цяжэй за ўсё было зімой. Самое страшное все-таки холод и голод. Холод был постоянный. Каждый день можно было видеть людей, которые шли, скажем, на работу и где-то прикорнули и замерзли. Это каждый день. У нас, особенно на лестнице, Галадалі страшэнна. Напрыканцы зімоўкі, як узгадвае Леанід Рыгоравіч, ён ужо месяц як не мог хадзіць, а на целе ад малейшага дотыку аставаліся сінія плямы. Марыў ён толькі пра адно — пра хлеб. Мать пекла лепешки из горчицы, порошок горчицы. И вот она как-то умудрялась из этого порошка печь такие лепешки. Конечно, ни масла, ничего не было. На чем она пекла, я уже не помню. Вот такие горькие черные лепешки. Ну и то доставалось там по пол лепешки этой на день. З той пары мінула шмат дзесяцігоддзяў, але ўсё перажытае падчас блакады Леанід Рыгоравіч памятае, быццам гэта было учора. Каждое утро заходила пятитонка. Такие машины были старые, Ярославского завода. И она шла по нашему переулку, он довольно длинный был, по прилегающим улицам. И вот за один проход набирался полный кузов трупов. Там кто ранен, кто просто от голода. Когда начинался обстрел, то, конечно, было страшно. Вот это у меня так страх до сих пор остался после тех взрывов, когда взрывы происходили вот именно у нас на территории двора. Блакада, нягоды, голад, страты — ўсё перажыў Леанід Рыгоравіч. Спаўна адчуў усе жахі вайны, хаця на фронт і не трапіў, быў занадта малы, каб абараняць радзіму ад фашыстаў. Сёння ён разам з усімі ветэранамі, з усімі, хто бачыў вайну, жадае толькі аднаго, каб яна больш ніколі.